Hurlu et Berlu. Je m'en vais vous conter l'histoire bien farfelue d'un petit garçon qui s'appelait Hurlu. Hurlu n'était pas grand, pas maigre, pas gros, mais il avait d'immenses ailes perchées sur son dos. On racontait partout que ces ailes étranges pouvaient être de tout, mais surtout des ailes d'ange. Hurlu, malgré tout cela, n'y croyait guère. Ses ailes étaient magiques, il les tenait de son père. Elles étaient là pour lui permettre de voler, au-delà des nuages, des lacs et des forêts. Et pendant ces voyages, Hurlu devait trouver le plus beau des trésors jamais imaginés. Quelle mission difficile pour un si petit homme! On lui demandait finalement l'impossible, en somme. Mais le destin en avait ainsi décidé. Alors toute sa vie, Hurlu devrait voyager. Pour son premier envol, il avait avec lui son petit porte-bonheur, une plume Rikiki. Il tenait cette plume fermement dans son poing, comme si elle l'aidait à voler bien plus loin. Et c'est en traversant le plus grand des nuages qu'Hurlu vit alors se réaliser un vieil adage. La si petite plume était soudain devenue le plus bel oiseau qu'il n'avait jamais vu. Il était d'un bleu plus turquoise que la mer, tandis que de ses ailes, il semblait fendre les airs. Sans même y réfléchir, Hurlu avait convenu que ce nouveau compagnon s'appellerait Berlu. Il le suivit partout, dans les airs comme sur terre, et très vite, ils s'aimèrent comme des frères. Hurlu apprit à siffler pour que Berlu puisse le comprendre, et leurs deux jolies voix se ressemblaient à s'y méprendre. Mais, un jour qu'ils parcouraient les cieux, il advint un événement malheureux. L'oiseau d'un bleu azur volait à vive allure quand un effroyable orage abîma son plumage. Il tomba sans pouvoir se retenir dans le noir. Quand Hurlu l'eut rattrapé, ses ailes ne pouvaient plus voler. L'oiseau ne pouvait désormais plus quitter le sol frais. Adieu les courses folles, à deux dans le ciel d'éole. Mais, pour ne pas perdre son ami, pour pouvoir être ensemble à l'infini, Hurlu décida de replier ses ailes, en l'honneur du plus beau cadeau, une amitié immortelle. Depuis ce jour, personne ne revit Hurlu et Berlu fendre le ciel gris. On raconte simplement que depuis la nuit des temps, ils parcourent le monde tous les deux, en marchant